ນະໂມຕະສະພະກະເວຕາອະຣະຫະຕາສັມມາສັມພຸດທະສະນະມັດໂທອະຣັດຕະນະຕະຍະສະຂ្ញុំព្រះករណមជ្ជສົມເລືອກກំបងກອງອັນຈະລີກົບນັງນະມະສະການຈំពោះປໍຈຸມໃບໃນປະໄຕຣັດຄືປຸດທະຣັດຕະນະ 1 រោគេជេវន្តរាយាចឧបន្នាជេឧបតិវីពុទ្ធាតិអានុភាវេណៈដោយអានុភាពនៃការគោរពតាំងបត់នមស្ការដ៏សង្ខេបបែបបត់ខ្លីមកខាងលើមានគុណប្រពុតគុណប្រធាននិងគុណព្រះអរិយសង្ឃជាប្រធានសូមរតនៈបាយ៉ាងខាងលើនេះជួយការពារនិងបញ្ជាបងដល់ឧបទ្រពឧបវន្តរាយការលក្ខណីទាំងឡាយបើទោះជាតុកតូចក្តីធំក្តីដែលបំរុងនឹងកើនកើតមានឬក៏កើនកើតមានហើយ ទៅដល់សណ្ដានប្រតិទឹកចិត្តរបស់ប្រកណាបគុណចាស់ទាំងពីរព្រះអង្គគុណចាស់ខាងអង្គខាងលិចគឺបច្ចាវតការវត្តលោយើងនេះឯប្រគុណម្ចាស់ខាងកើតគឺប្រគុណម្ចាស់ពកូចាតិកាវត្តអំថ្ងៃនេះនិមន្តមកសិតបច្ចាវអតិកាអត់តធម្មទេម្ដងមកពីណាទេញោមមកដល់ឲ្យញឹមហ៊ីញញឹមហ៊ីមើលមុខយាយយាយនឹងចេះឃើញញឹមដាក់ដែរពំហ៊ានសួរព្រំដែរស្គាល់គ្នា ប៉ុន្តែញាតិញោមភិកច្រើនធ្លាប់ស្គាល់ដឹកគុណភក្តីប៉ុន្តែដឹកគុណភក្តីអត់ដែរស្គាល់ញាតិញោមព្រោះយើងនៅឆ្ងាយពីគ្នាចឹងទេគឺសូមឲ្យសេចក្តីទុកសោករោគនិងភ័យទាំងអម្បាលមនុស្សវិនិច្ឆ័យបាត់បង់ជាអន្តរធានចាប់តាំងអំពីពេលនេះតរៀងទៅ ឥតោបរិញ្ញមយ៉ាងធម្មទេសនាទេសសាមិតិតិអំពីការគោរពបត់នមស្ការដ៏សង្ខេបបែបបត់ខ្លីមកខាងលើប៉ុណ្ណឹងក៏នឹងតម្រូវនឹងត្រូវដល់អង្គខ្ញុំបកណាត្មានិងរតនីឬលើកយកនៅបទធរដែលជាពុទ្ធអាវាទនិងពុទ្ធបញ្ញត្តិរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូជាអង្គម្ចាស់នៃយើងមកសម្ដែង ប្រគេននឹងចៃជូនកណាលោកម្ចាស់ទាំងពីរព្រះអង្គញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទសាធុសាប្រុសប្រុសស្រីទាំងអស់និងសម័យប្រដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដើមបន់ថ្ងៃនេះដើម្បីបានព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់យកនៅចំណាយផល្លានិសង្ឃទៅតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនដែលឡែកនេះវេលាឱកាសល្ងាចថ្ងៃអាទិត្យនេះគឺញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទ សាធុសាប្រុសប្រុសស្រីទាំងចិត្តទាំងឆ្ងាយមានញោមម៉ៅមានម្ចាស់ដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដើមបុណ្យសង្ឃត្យាតេកណានុប្រទៀនថ្ងៃនេះនិងប្រកណ្ណាព្រះបិតាសង្ឃវត្តលោយើងនេះនិងវត្តលោយស្ថិតនៅរដ្ឋអីអីទេញាតិញោមប៉ារីសណាញាតិញោមនៅប៉ារីសប្រទេសបារាំងអូវាមិនដែលមកណាញាតិញោមទៅលើកទី 1 តថាប៉ារីសនឹងដឹកគុណចៅអតិការព្រះអង្គសល់លោកប្រាប់3-4 ថ្ងៃហើយថាប៉ារីសប៉ារីសប៉ារីសខំបន្តិចអាប៉ារីសនឹងដែរប៉ុនវាមិនចាំនោះណាយាយចឹងទេគឺញាតិញោមបានមកជួបជុំគ្នាថ្ងៃនេះគឺអាស្រ័យដោយសារសទ្ធាជ្រះថ្លារបស់ញាតិញោមដោយអាសង្ខារិកចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លាមុតមមជឿជាក់ក្នុងពុទ្ធសាសនាជឿលើបុណ្យជឿលើបាបដឹងល្អដឹងអាក្រក់ដឹងសដឹងខ្មៅដឹងគុណដឹងទោសដូចនេះ ក៏ស្រោះស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆ័ន្ទប្រារព្ធនិងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យឆ្លងខ្ជុំយើងនេះផងនិងពិធីបុណ្យសង្ឃតាតេកណានុប្រទៀនក្នុងគោលដៅធំបំផុតរបស់យើងទាំងអស់គ្នាគឺដើម្បីប្រមូលនរលកងការមហាកុសលទាំងអស់នេះឧទ្ទិសជូនដល់ពុទ្ធបការីជនរបស់យើងមានអ្នកម្ដាយមានលោកឪពុកមានជីដូនមានជីតាញាតិកាទាំងពីរសណ្ដានដែលលោកបានបាក់បែកចែកឋានពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខាងមុខហើយ ដើម្បីបន់ដើម្បីកសលផលទាំងអស់នេះមួយចំណែកទៅដល់លោកអ្នកដែលមានគុណមួយរបស់យើងផងនិងដើម្បីបន់ដើម្បីកសលផលមួយចំណែកមកដល់ខ្លួនយើងអ្នកនៅរស់រៀនមានជីវិតនេះផងមែនមែនញាតិញោមមែនមែនមែនអីដល់ពីរដងអ្នកប៉ារីសអញ្ចឹងទេគឺគោលដៅរបស់យើងសំខាន់គឺធំពីរនងញាតិញោម ទី1គឺធ្វើឡើងក្នុងគោលបំណងចង់បានបុណ្យបានកុសលផលទាំងអស់នេះដល់ពុទ្ធបការីជនរបស់យើងនិងមួយចំណែកទៀតចង់បានមកដល់យើងប៉ុន្តែថ្ងៃនេះឃើញថាម្ចាស់ដើមបុណ្យគាត់ធ្វើពិធីបុណ្យសង្ឃតាតេកណានុប្រទៀនអាត្មាចង់បញ្ជាក់រឿងឈ្មោះនឹងតិចសិនសង្ឃតាតេកណានុប្រទៀនសង្ឃប្រែមកថាជាបៈជាពួកជាក្រិតជាក្រមជាខ្នាតជាបន្ទាត់
chẳng xong không phải vì nấy chạp bị buôn ông lần tư ao ý chmô thật xong. Mà bây ông mình chmô thật xong, pi ông mình chmô thật xong, mùi ông mình chmô thật xong thế nhiệt nhóm. Phần nhiệt nhóm chả nó chả lòng, niềm sâu chứ bác nó nà nhiệt nhóm. À, vì cha hơi riêng thò viềm sâu chăm ấy, tiệm khám ấy cái thà. Riêng thò riêng á viềm sâu chăm mạch nó nhiệt nhóm. Riêng thò vì chê tập plech bà chê bà tích vì chê tập chăm. Tại cha tha bực mấy nhá. Bà bịa nó vì chuôn tăng bị đau mò nhộm. Bịa bích mai ơi trâu cồn chăm bà tha bị đau mò đồ mong ạ plech à. Bịa nâng chê nhộm ạ. Bịa bích mai ơi trâu cồn chăm. Bạn đâm tất chất bất bịa prum. Bịa bài bị bệnh mai ơi bụng nì dung bà bốt vì sọt bịch. Hà rôn bò mì chìa ra xa mây xâm đây mai âu trâu rùm lắc chom chom cầm oi plech bịa bệnh đôi thay thay đôi mìa. Chẳng bịa bệnh mìa đa bây đa miên đầm lây thay chiêng mìa. Bạn để con sọp ngay viêm sâu sạch đạp bàn, viêm sâu dưa sạch mà đai ở bốc tu miên biên và đau hạt bột lột đâm prap rong đâm rong plâu con dương ở lâu vì sạch đạp sâu bàn, mềm mềm nhật nhóm. Mở prap oi ta lách viê ta cao, prap oi ta cao viê ta lách. À, trong nâng hai bàn lục nè, prai lục chong phải chạy càng đa âm thanh trong nó nà nhật nhóm. Cuộc con dương về miền bay, miền à tệ, miền à nụ, miền à quẹt. Sọp ngay rô à tệ chiệt ta bọt sâu miền thế nhật nhóm. Miền trăm mà nụ chiết tập bọt bọt cẩn đàng. À tệ chiết tập bọt bọt để khô chiêng tập con sầu miền thế. Để bọt chê lạc nam mê đa bay đa ôi mở thơ bọn xóm của sol. Rẹ xa sơ chìm ra mê ta phiêu vừa niên chắc sầu miền nè. Bầm chưa nhật nhau mớ cục rộng bọn tầng ọc. Sầu miền mạch thăm mở vây nâng bạc thăm mở vây mà sạp thoa thoa anh cung bẹp xung bẹp và xong thế. Mên mên nhật nhau. Miền tờ dương bạch thăm mở vây rư chỉ riêng vây pnei có sầm vang cầm lăng cầm chọc sau tàu na cầm chương bay tàu na cầm pnei buôn đang ngay nẹ sầm sầm bọn. Bởi khám anh kìm sau hẹp bởi dây dây thọc và chung ngò thiết nắp bàn chương mô vì na đọc bấy. Dương chắc chắc tao thèm chương mùi tia ra. Bà nâu sọc phải ăn cái chương lươn cái lên đào chương bay á và nẹ sọc khám ai dương mà đào chương bay. Ngồi tàu na mò na nâng phân thèm pi rồi tiết nó pnei dương vầm sâu chứ ba. Mưa xo nó không sâu cho ba hay nhổ. Ôi thì chịa sẽ đạp thoa không sâu lư ấy. Ôi chật nó chịa đạp thoa không sâu chăm đây. Vẫn ta bầm mơ lối cho ba nó nhật nhóm ạ. Chưa không chưa nhật nhóm. Nhóm. Lột xâm đánh thoa cao cao đạc mê cro nhật nhóm sâu lư ấy. Ôi lột xâm đánh đăng xâm đánh thì ấy thế anh sẽ đạp đùm sâu bàn sao. Vẫn ba kịch sập khí sẽ đạp lư ấy. Chưa không chưa nhóm. Xâm đánh thoa. Đã mê cổ nhật nhóm sạch đạp thơ ơi. Bà sạch đạp vầm sâu lư. Bạn bà tàu bọn cái khơi cái chôm cái mình mình bay buồn nẹ nâng cái chôm cái bông ạc sập cái. Anh dây tích tích sao lư vầm sâu rúa lên à. Bạn này chọn sạch đạp. Khơi cái chôm cái bay buồn nẹ bông ạc sập sập nâng dây đào tập bị chẳng ngái. Khơi cái chôm cái tập đào ôn tự chịa sạch đạp đây. Này cái tha mấy tự chạy nhật nhóm. Hai trăm rương trăm thoa năm sau trăm mẹ. Bắn mình niên trong phôm để con mà cháu chạy lời gần à chiêng mà phay ở rổ chiêng bay chân em ớt xong xót thầm mong. Bay mà phay ở rổ bay buồn chân em ớt lấy thế này nhật nhóm. Trăm là hụt. Cái ớt xong dường trăm. Bắn thoa thơm mách ở trăm phong năng nhật nhóm. Ất miền ấy tì bằng thế. Dường sọp ngày ni kia hơi nhật nhóm. Mớ khuôn dường sọp ngày kia năng nhật nhóm. Đăng khuôn dường ta kia nấu sọp ngày. Đăng, trâu đăng chân. Cà bì môn nông thập bà cài, ôi bà cài. Đây mà khang vua, bay mà cà tô tật co. Thèm chê bì sát tiết xâm lo mà sát tiết đào tăng tịp. Ây rọt ây na mò mò đòi vọt lô nhương đi mù cháy chốc mà ta nạ sò. Đòi lâu với tầm nơp mèn tên lô đòi côn phải chun lan hay chọc phải lơ lan. Phải áp áp bâu anh đôi chọc chơi cây mòm nà bâu á. À nâng ơi kê mà tìa dường. Kê mà prap dường, bằng dường vườm sâu đăng. Pì môn chê ta uất bàn ơi. Mai mai mộc ạ thơm áng cao phì sai sập hà sập chân nằm môn. Ú dường bằng thòm mà đà thế, mèn mèn gì. Sắt ta lệ mùi tầng ọc nế nọ. Dây có lệ mùi ta có lệ mùi. Dường sắt ta hồi sát, sắt ta bà cài hơi. Cao phì sai sập hà sập chân nằm môn. Bà sai sập hà sập chân nằm môn. Mình bà cài mình sát, mình ta bà thôi ọc cù. Mình nằm mế, cả nông nói dây nọ. Phân dương vì sạch ta sát, vì sạch ta lọ nó. Đại mai mai thư bôn bật thân ai chọn bàn ta sát nó mùi mùi. Chọn bàn ta lọ, chọn bàn ta bình rú, bình riêng sạch nâng ở vì riêng so, ta kịa nâng ở vì riêng hâm, ta bò nâng ở vì lô ngay chăng á. Ở vì sát, ở vì lọ chăng. Chăng bì sai sập hà sập chân em môn dương sạch lệch mùi mình thơm mà đa thế. Phân là lâu xua lăng đa lệch bà màn là gì? Nhôm, hạt lệch đã thế nó. Phân để cha cha bởi dương miên thơ sát nó nhật nhôm. Khlai ta ọt thò tới đầm sát. À thơm á thơ lọp xua dây. Dây à.
Dây mơ mà bà ông khmênh bà ở thơm á mơ tôi bà phẹt lô xa tới nhóm. Có thà xa át được con xa át nè. Hay xa át bà phẹt lô cứ xa át ấy dây. Có thà át thế lô cùng chàng. Bà phẹt còn xa át. Bắt nó xa át thì xa tiết nó xa át trong lô miền xa. Có thà chân nè. Xa át trong lô miền xa. Hay cho dây xa ngay miền xa là át. Miền cả nà xong xa bà bay cho ta các bài năng mơ từ dây xa át át. Ta còn loàn mọt hư nè mọng. Có thà hư hết. Còn đang thà xa át rừng xa tới bà còn loàn mọt hư. Chân dân thấu đăng luôn dân dân à. Ta ta loàn mọt ta hư hết thấu kết. Kết ta hổ ti băng à hai. Bởi dương anh miên ấy ti băng thiệt tế. Kẻ ông bị bón bị của sao. Ca bị nâu khó mê như vậy trẻ uất bàn á. Bà nào lâu nấy xong bay ta ta. Còn lên trong mơ mộc dương á ná. Mên mên gì. Bạn mình ta ta thế dây gà đôi khí lên sau chồng thân hòm ta mơ mục ta thế đây. Hay hai đây bàn ta lên chồng mơ mục dây dây lên chồng mơ mục ta tha tam để con phẹt ở đây bị mắt đăng à. Tham tha nhóm. Tha. Tha. Lâu chăm tha tam đó. Tha. Sđai ơi sèn sđai. Tha ơi sèn sđai. Thay lư. Sđai ơi sèn sđai. Tha ơi sèn sđai. Sđai rúp tiàng lai. Sđai rúp tiàng lai. Kal nâu kramom. Rup at mong sao. Mộ rong tu tử. Chai châu krup khnia. Sđai ơi sàn sđai. Sđai thmênh tiàng lai. Răng moam kua ta. Đol pêl khluôn cha. Kral lạc prul prae. Bạc chia hồ hài. Có cái mình bàn. Sđai ơi sàn sđai. Sđai sọ rò sài. Rò lôm ọc cha. Đol pêl khluôn cha. Kê lên trâu ca. Xong bay à cha. Có lên trong mười một gì. Mèn mèn nhộm. Ca bị môn dương trẻ nhâm xong á lọ á. Và lâu lên xong hồi. Trở đăng khuôn dương chăng ạ. Ta có lên phần ban. Dây có lên phần ta tiệt đài. Ca bị khmer. Ca đền nâu khmer. Dương ti phân ca xoay nhớ rốt. Chùm đây vì chia tập lâu lốt lâu thò. Bọn xong đây mà nu dương chạy chiếc bay nhẹt nhộm. Bạc thâm mà quấy cái sạp bài ấy. Mạch thâm mà quấy cái sạp bài ấy. Ai bạc thâm mà quấy rưu chỉ rìa quấy dương cục kia sạp bài ấy. Bạc thâm mà quấy bọn phải chạy thật sạp bài. Còn ông ca sạc xa xoay chốt. Chùm này hồi chia tập lâu lốt lâu thò. Nâng kê khmênh cái sạp bài. Còn ông ca xoay nhớ rốt chùm này đăng. Chùm này hồi chia xềnh xềnh. Đó là mạch thâm mà quấy quấy cần đá. Kê sạp bái khăn ông ca bà cóp mô cổ bò chùn nuôn chùn đô chùn châm chỉ vết. Sạp bái khăn ông ca miên cu sạp có phẹ để giết xoa mạch bọt. Đó là bê để dương mạch thâm mà quấy. Rư bạch thâm mà quấy rư chỉ rìa quấy. Dương sạp bái khăn ông thơ. Rịt rìa khăn ông thơ. Pênh chật khăn ông thơ bằng pênh bón xong xong của sao. À lâu nhẹt nhóm trâu sạp bái khăn ông thơ nà dế. Sạp bài không thơ nà nhôm. Ất miên sạp bài ấy tiệt tế. Nô đẩn trây xô xiêng sở niêng sở vi cha. Đà ra chùm riêng đầy kì chriêng mau xuân si sở mốt bèn ron. Rốt sở rây sở thi ân dên sọc mắt. Ân nở ri. Đầy kì chriêng mau tập bổ rô hôi bổ rô. Pân đập bổ sạp đạp tư. Pì cha nà tư thầm miên kì lãnh khlác ọp rùm đài. Pân tập bổ rô bàn nằm một lệt đông tế mèn mèn dịnh. Bạn bởi thơ bị rốt ọt miền ấy cắt lại bàn thế. Bà ông sẵn đại anh thật bị rốt ở vầy. Mình xa mơ nâng bị rốt bẹt thọ thầy. Đầm lây ở vầy. Còn mình đại xa mơ nâng đầm lây này côn là thơ. Bà bồn sát ọt đại xa mơ nâng bà bồn lõ. Cò ở vầy. Còn mình đại xa mơ nâng bọt đại ọt. Dù là bị nâng thế nhận nhóm. Bị rốt ấy. Ở xa mơ nâng bị rốt bẹt thọ thầy ọt miền thế. Bà thò ni, bì ruo, cắt thầy ọt bàn, bà man ọt trâu thế nhật nhòm. Bà ông xâm đầy mau mình tạ thơm à ngay nè, nòm bút ở vạt bọc bè đồ miên bà phía thế. Ông xên xên để lô xâm đầy, rô bày ca rô bọc bè đồ miên bà phía. Bì ruo rô ấy cắt thầy ọt bàn thế, bởi dương xa đập hơi dương dốc một trẻ rè bì cha rà ná. Kết việc cao chia bà giáo, nông ca hát bút lột đom ọp rùm khuôn dương phong. Nâng cao chia bà giáo, nông ca hát bút lột đom bạp rong đồng rong khấu côn cháu nhiệt mất chết khang bà dương phong. Ôi cao chia bà giáo, ôi bàn nâng sẽ gây sốc nâng sẽ gây chùm ràng. Khơi nhận nhóm. Tê bà dương sẽ đạp chùm riêng vào ọt này. Mơ rướng vào ọt này. Á bà mơ chè bà cha rà nà kê tớ vì khốn. Bà nẹ kla mơ mình bàn bà cha rà nà ấy. Tớ xong xăl, lột ai xăl pram màu.
Hay lục ao ở quạt, thầy dây cùng khăn nay dây na, dây cùng mà xa khăn bởi chong ban sóc, ta xa thuộc địch con nối, cả nà nâng là không prăng ra xa chất ở chục khăn, xe bà tật đào tè vĩnh màu bì tình đắp bay thay thoảng hãy bà ông chồng hướng ma rì ma. Xe bà đào lập bà cho cung mơ ma rì ma, nâng cho nhà tu cầm sọt, nâng tu ai tu ca, nâng chênh màu bì na nhịch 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 mà thơ ba bà tu ai, ai nâng dũ, nhưng anh chẳng bọc con nâu khéo nhá. Mên mên nhồm. Nè mơ tu tốt nè, à sả lanh tu ai mên tê nó đò tu cài mọc cái nhanh sọ mọc thơ ba tu ai ai nóng thả sả lanh tu ai nó sả lanh đò là bê tu cài mọc khơi cái nhanh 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 đặt tu ai dương nóng khăn á. Khăn hả? Khăn hả thầm á thọ khơi dây dây mơ tu tu lại chăng? Chăng tê khom trăng hạt bột lột đàm chật. Bờ xanh chỉ dương mơ dương vô một kết tà ảo. À rương nóng vừa ọp rùm anh chê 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 vô tập đẹp con tới vì cao chì bà giàu đây. Bánh bờ cỡ nằm mơ ôi xa bài phân hết ọt cao chì bà giàu vậy. Thôi anh chăng đây. Bờ cỡ anh ta sạp ấy dương ọt vô tàu bì cha na ọt vô tàu tre rê xong vê kết ọt cao chì bà giàu đây. Bánh bờ dương sạp ấy dương vô tàu bạc đẹp bạc bò trâu cao chì bà giàu. Chăng bì rô ấy ọt xa mơ nâng bì rô bè thò thà lấy. Mà nó dương nó nhật nhóm. Mà nó dương miên đầm lầy nà. Để dương ban thiếp chứ mà nó nê cứ đầm lầy cứ bông bông phật. Nập biên cơ tư phim mà nó. Nập biên năng sạc xam bạch tăng chạc xam bạch bố cơ bè nập biên cơ tư phim mà nó. Rụp bộ prông cơ tư phim mà nó. Ác rụp bộ prông cơ tư phim mà nó. Cho cam mau và chả rạc xua tèng vòng môi chôn cơ tư phim mà nó. Mà nó nê cơ mau phim mà nó. Nó rộ bài tạ và chay tệ ra cha nó sâu vào cái cơ tư phim mà nó. Mên mên nhóm chá. Tâu bì mà nông thằng ơ, hãy chăng xâm bát xua cơ tâu bì mà nông, nập biên cơ tâu bì mà nông. Đại dương ban mau phiếp chìa mà nông, nếp đào mà hai tha đời xa ấy, tha đời xa ca xâm xâm bùi cực bồn của xo, nâng đàm tục mau bàn bàn mà nông. Mở ọt bàn đàm xâm xâm bùi cực bồn của xo này thế, ọt bàn mau mà nông nâng thế. Chăng bà ban mau chìa mà nông, có bây thơ chỉ vật bò dương ở miền đầm lầy. Hồi tâu chỉ chi vì tạ xa ráo, chỉ vật đại miền khlầm. Chỉ vì ta ạ xa ráo chỉ ở đâm mà chỉ vất đỏ đầm. Thưa chỉ vất bao dương, ai tâu chỉ vì ta xa ráo chỉ vất để miên khlâm. Này dây dây cổ bông đặt thưa chỉ vất dương ở miên khlâm xa. Trong để dương miên xa. Miên xa lại nấu dây. Thưa chỉ vất bao dương ở miên, nay miên đầm lấy. Trong để dương tì mua dương miên xa. Miên xa, miên tiết, miên phiêu ở nếp. Miên, miên đầm lấy ạ. Miên chỉ vì ta xa ráo miên khlâm ạ. Đào bê tì bì ổt đâm mà chỉ vất thơ chỉ vất bằng dương. Ai tâu chỉ ổt đâm mà chỉ vất đỏ đầm. Cầm thơ chỉ vất bằng dương. Ai tâu chỉ hay nạ chỉ vất thao tiếp. Chi vì ta ạ xa rau chỉ vất ọt miền khlầm. Bờ dương chê ọp rung cài vì cha chất bờ dương ở miền đập biệp riệp rồi. Ai cài ní ban đập bập rất nâu ẩm bơ lọ. Ai vệ chay ní bô tập biệp biểu rốt. Em là em sập hiệp riệp xa rùi rì rẹ tẹ rộng nhiệt rộng mất đăng chạc đăng tung đăng bong đăng bôn đăng tôn đăng cháu đăng nhiệt đăng mất đăng vọt đăng vá. Anh ấn cao chìa bởi dòi. Văn bờ xanh dương prao cài bờ dương. Ai tập bập rất lùi chọc lăn cặp kênh và quanh chiên ní vay đâm tập thẹ miệt đa bay đa xâm đây xâm đau bô tì ạ xa rốt bởi xa mân cuối xa đáp. Nẹ đợt tây thì xóp cái cung cái cuốn ọt cao chìa bởi dào dài. Tâu chìa hay nạ chỉ vất thao tiệp. Chẳng nẹ đợt thơ chỉ vất bọc luôn này tâu chìa đâm mà chỉ vất. Cứ chỉ vất đò đâm đốt nhẹt nhòm bột bò để sạt một chân. Chế cây chân này chỉ vất bò dương. Ôi tư chỉ vất đò đâm. Cứ chế sần xăm nộp cốt nó đầm lây nây dịch đây là ọ. Chế sần cổ. Chế sần đọc đó là khnê nâng khnê xa mà kì khnê rụp rùm khnê nhau mài. Khm ai dương đai mở rốt nâu em nghi sầm mất sọc kì nì. Mình sầm bố khm ai dương tế. Sọc sao ý. Đôi chân này. Bà xanh chỉ dương ạch chế xa mà kì khní, ạch chế rụp rùm khní, ạch chế xa lành khní, ạch chế xa cổ khní, ạch chế xa đọc khní, mình bàn sọc thế. Dương khní tách trâu tể rụp rùm khní, xa mà kì khní, xa lành khní, men rụp rùm khní thơ xây xên thế. Rụp rùm khní chế xa lành khní, chế xa cổ khní, chế xa đọc khní, nông niêm chỉ khmai đôi khní. Từ nà mò nào chế rùi rì rẹ tẹ chụp khmai cả đôi chụp nẹ đợt tây cả đôi chụp bị xa chụp khmai khní ai nâng trâu chế rùi rì rẹ tẹ xua sọc xua tổng chôi mau bị na chôi tư na nơi na nơi nấy ỏi skol ỏi miên rồi bịp rịp rồi ỏi rẹ xa nâu đầm lây đầy dương chỉ khmai nó nói nhẹt nhõm tâu chế xa lành khní pân ạt ma khơi nhẹt nhõm dương nơi na phía tràn lọ nơi sọc khmai dương tự đo nam mình tha cả lây ni tức lây xem xem cả đôi vấp bật tho ở đây giờ tho bập bay nay bắt khmai dương lọ na ắt chọn cứ sập hiệp riệp xa ru hơi rẹ tẹ rôm tôm lọ và xa chẳng dừng thở bằng thêm ca xa mà kia khía nâng to tờ tiên ru ruông khía nâng
chương to từ tiệt rư xây an bật lá ca pìa khluôn trai an chá bập cơ ca pìa khó rư xây bài công tầm bèng đó xa mở kì khní rốt bọt khní xlạp tâu na cả đôi tâu chế xa mở kì khní rụp ruộng khní công mà anh miên anh chay rộp rộ nẹ cỏ anh lõ anh chay rộp rộ nẹ cỏ anh xa anh lõ anh mừng chay đòi chất nẹ cỏ nẹ rụp cỏ anh chế lăng anh mừng chay tờ sai cốc nẹ là ngông khlau bờ tật thệ này miên chùm bốc bọc côn tu tâu can để chả ơn sẽ cái đây tốc cỏ miên can để chả ơn đài tế bờ sân chỉ dương lõ dương chế rộp rộ nẹ cỏ dương chết đăng dương chết sừng cốt nẹt là ngon khâu từ nam mau na xa mà kia kia ruộng ruộng kia sừng cốt sừng cốt sừng đọc kia từ bên từ bắc sẽ đây sóc nừng miền ban nạt mái tròn châu rương ở đâm mà chỉ vật nè chỉ vật đó đâm để chết thôi chỉ vật dương ai phải xa ai là o ở miền sơn miền tiên miền phiêu ở nia phong ai rương sơn ấy mình trăm bách đó là cha hay dụ chặt sập bẹt sập ba mà xong ban thế mà trăm là hốt đòi chặt sập bẹt sập nó cảnh sập thò về mình sau trăm á vậy cảnh tha tam lô về mình thâu nó miền đục dây mà nẹt nó sọc ạt ma nó ạt ma trẻ tươn con miền côn pi tận đập nè hay ca hay on nó sọt bầu mùa nè thà đẹp tăng thì côn bong thà dây ơi thà sông xa lắm nè còn thà thì côn nó chạm côn ca hay on nó lò vi mà viêm mà nó côn ca hay mũi đặt tươn thế là dây ơi thà sông xa lắm dương của cha hay thà thì côn ơi tầm toàn ba nó chạm ca on ca mùi nâu mùi ca mùi nâu mùi lỗ hốt đó là côn bầu à đó là côn bầu ca hay tiếp thì nó cái nào hủi đầy hủi chương thà sông xa lắm hay là mòn ban mà sông xa là dù bài chương nói thỉnh thốn ban mà yên thoa nó nói vậy đó mà yên thó tập bông lao và ớt đăng yên là na tâm môn là thma ao yên dịch hạ bọt pram nâng môn phụ sầm khăn nó sờ phẻm và anh cùng phẻ hay chăm sâu tam tà ta đó bánh là thao thấu hương dịch hạ bọt phẻm nâng chẳng phẻp á hô bài thằng ngày thoáng lái ai chạm nâng chui phẻp ai chạm gọt và cài thằng ốc nó tập bài hay tập ốc nìa gọt luôn lên ốc nó nói vậy đó là hai bàn phải áp ta tập phải áp dây phong ta nó sẽ liệt tư phải áp dây bàn ở mặt tư dây chăm tha tam khéo mà thamá châu và tục sân à nó tặng phải áp dây chăm tha tam khéo sẽ khá bật tì mùi kì tha pa na tị pa ta vê rẹ mình mi sẽ khá bật tên sạ ma tì mi dây tha tam bó ạc mấy nhà dụ bài chiêng ấy pa na tị pa ta vê rẹ mình mi sẽ khá bật tên sạ ma tì mi giống á lâu dây tha thấu ấy tha đó tên nhà chăm mà rốt mò đó nát nhông từ cổ ông thấy có thể liên ọc quỳnh ai dây nó chèn tinh nha pa na tị pa ta vê rẹ mình mi sẽ khá bật tên sạ ma tì mi pa na tị pa ta vê rẹ mình mi sẽ khá bật tên sạ ma tì thì bị đòi du du tới bị plọt mòn lên lưu sô ca na cái pa ta lưu sô ta na có đôi ta na có đôi ta na rốt mòn tại chân quấy nhá nó nhìn nhộm bị plọt mòn rốt tại chân quấy nhá đó ta là ông mà quỳnh mà dây mà tha mà đòn tiền mới cũng ỏi ông cru chân mà thầu mòn chạm mày nấu xe bà dây chạp bà đàm lần ta na có đôi ta na với xong tay phong nó tình mà ngay vậy ta na có đôi ta na ta nó thầm ấy dây tha mà đòn tiền mà khi ông sẽ đạp đùm sâu cho bà ta na có đôi ta na ta nó khấn sẽ đạp một toán ta anh ta na đôi ta na dây na có đôi dây na đó cho cô cho biển đó này vậy chân bị giác cùng trăm lỗ đọc bẹt sắp bàn mà yên thò bị lô có người tha viêm thấu quê chân yên bị khmer nhà hơi sần xăm bị khmer nhà hơi sẽ cái đây lo đôi kia nhẹ nhòm tư cả lại na có dương sần xăm sẽ cái đây lo bàn à sao nó nghe được tiết chuột và son này na nhôm xong mày nâng bàn à trăm bạch đò mà vót bàn xong bàn thế nó nhẹ nhòm rương sẽ kha bật trăm đi lược lên tập ra bị khâu xa mà nê để lột châu sang nu bu chỉ ba phải chết không phải xa xa lột trâu bu không phải hia miền ốc phải chia miền ấy ai nỉ say trầm trầu bàn trăng sao nhẹ nhôm chuột và son này na xong mày nâng bàn bong ạ này nhạt ắt khó tiền lâu phải chạy nhẹ nhòm từ thứ chỉ vật bao nhớ ngồi tâu chìa tâm mà chỉ vật trâu xoay nhờ rô tì băng à hơi dương trâu xoay nhờ rô tì băng tâm dương tặng ọc nha nâu tật vừa bòn ca nâu tật tha tam lô ca sừng xóm côn nó đầm lây nây xì đây lõ chết sừng cổ nha sừng đọc nha tử vinh tử mốc xà lành nha bởi nhiệt miên tốc chết tử chui chư xa ư á ư á nhiệt tử bòn dương đòi bê ngay nam mùi tiết dương miên tốc vinh miên tử nhiệt đang hơi đây chỉ tì băng bòn dương trọp mình ai đọc xì đây tốc mình ai đọc xì đây tòa bàn thế ai đọc bàn mùi kìa mùi kìa bắn ở tia hò ta lương chạy tẹ ở tia hò ta chào plan xua ta do trọp nâng tọa đọc sài rư do nhiệt ta đọc sài nhật dòng
nhôm nhiệt dọc nhiệt tật đằng sai mình giờ trọt tật đằng sai đi chẳng ai bàn chuyện nè prai lục bị chẹt thả dương cột khnề bởi trong ở trọt bao dương cùng vùng bởi trong là xa đầm lay nơi sẽ đây sọc sập hẹ mình khôn ở cua xa dương ở khuôn dương bởi xanh chỉ dương miên trọt dương ở che sừng cua tuột nè vừa độ bon ca pi trọt độ bon nè chọn từ cầm ra bờ bên na khu bờ bên na đặt bờ la luôn cả đôi chớ còn mình ai cà pia tro bờ bọn nẹt ở công vùng bàn đài tai bẩn nẹt che sừng pro nẹt đất tây nẹt miên tro nẹt mình bạch thưa bờ bong đòi nẹt dọc nhiệt chết khang bờ bọn nẹt dọc mà thưa bờ bong tro bờ bọn nẹt ai công vùng toàn đấy nhật nhom bờ bong à quay cà pia trao mình miên bờ bong na bờ cay chiên mình đưa nẹt chết khang đúng thế mền mền nhom mà kê sờ lan dương thì châu chặt dương đào châu te mà tất mà chạy bạt mòn mùi thế này vậy pan bạc kỳ sọp dương còn là chân mà phát mau với bạt chan mà riêu ấy nó mền mền nhom vì mòn miên lua chan tầm bay tiệp pot mau và lâu thì lên lua cho chan nó bạt ở mê mòn bạt ấy à chân mà nô ở cọ này thôi chỉ vất ở tâu chi chi vì ta ạ xa đó ở tâu chỉ hay nạ chỉ vất tâu na có kỳ sọp tâu na có kìm châu chặt chân dương tâu che thôi chỉ vất bao dương ở tâu chỉ ở đâm mà chỉ vất tâu xoay như đâu tì bằng ti bằng là bao dương bài chợ bao dương bằng côn bằng cháo bằng trọp mèn mèn nhóm tại từ mục tiết dương tàu xoay như đâu ti bằng cứ ti bằng và bút ti bằng và thoa ti bằng và sòng à lâu tàu ti bằng và bút ti bằng và thoa ti bằng và sòng để nhôm sâu nó bột thang sợ là năng kia cha mị nhom và ông sôm và cột cài thoi cuốn dọc và bút chỉ ti bằng ti là lật thầm men sợ là năng kia cha mị nhom và ông sôm dọc và thoa chỉ ti bằng ti là lật mà đòi chỉ vật sang thang sợ là năng kia cha mị nhom và ông sôm dọc và sòng chỉ ti bằng ti là lật ai chăng bề ní dương tàu ti bằng và bút ti bằng và thoa ti bằng và sòng bằng và bút bằng vàng mây nhẹ nhom men tập đặt thu cái bằng á bằng ôi bằng lần nghe xong mà lấy mà na bằng bằng thơm mắt ơi lần nghe nhắc ban mà lấy mà miền dây khát tới chấm hứa bẻ chẳng tiếc na nhom khai bẻ ăn khai chồi cho nam lắm mất thu cả hơi chỉ lốp bên đập hia rồi mắng á à tham ăn mưa tham ăn nát tập bẻ thế nhom bờ sọc bờ răng nhớ đặt thu tới chứ bờ sọc hôm mai bong hơi ở bên đập hia rồi mắng sang đỏ thằng hai mũi tới chồi tới chỗ cho ngót chồi làm một lẽ này bẻ chạy cung mà phật tôi lần nghe gì cả đặt là hồn chẳng chạy tàu âm bán này bên miền hương cả tệ lộ mỗi ngày hương năng đầy nhộn khai châu cho nam lớn thì châu tập đập thu của bình bì hia chân châu làm ban nó chục rồi mong bên đòi miền hai miền mình yên mình nè cho nó biết là châu làm ban chục cho ngó phải bọn trẻ công pen pen này nhâm đặc kê là ô thì chẳng ta xua bè bọn à bọn nhóm bọn chết là cho ngó thì châu là một lết ban bọn chục xanh thu cho ngó phải bọn đâu phần quê là nhâm đặc và sợ kế nè hay là nhâm tăng bị phật tôi là nghĩ phải ăn khu và xa khu phải ăn bọn trẻ thầy công bán và sập hầu nâng kỳ điên dây gương cả tệ lốt và dương cha ná thế này nhóm đó là hai phải ăn chạy lục xoài tòm bạn đập phải dương mình xoài tới bạn hương cả tệ lốt cả trong do mọi dương bị cha nà và ông thanh này mình điền ta tha cốt ọt khăn thế rương nẹ đọc sành thù ta tha cốt ọt khăn sao ta tha cốt nâu ta nhâm cho chẳng bạn nào vậy đây ta tha cốt khăn khăn một phát khăn cha cha để căn các bạn mê cổ nữa hay đó là hai niên đang xua thế ra hay cho mấy bạn thật khăn là cha căn các bạn mê cổ bọn mình niên ai mình niên ai cha căn các bạn mê cổ nó ôi ta bọc lớn ta tha cốt ban trung trắc sầm đầy tha chè mua cho pi mà ta tha cốt sầm đầy men ta tha cốt ọt khăn bạn nào bịa khác ta tha cốt ọt bàn sầm đầy sót vì tha ta tha cốt sầm đầy nè bọn khăn toàn khăn đây nhổm chân ngài tham ăn sầm đầy thôi cái chân đó bà thuận na phải hát bàn sầm đầy nhà tham ăn chọn lượng mà bị chết tháp bọn sầm đầy tế tha cái tệ lô tha nẹp prai ni nẹp prai lúc ở hiền vô bộ bút đề cao bà bọn sầm đầy tế à trong na đây bọn sầm đầy bàn tham ăn lượng tha trong ni trẻ đầm yên bộ phía trong sầm đầy nè đôi trong ở đâm mà chỉ vật bọn sầm đầy nhá bọn tha ao dương thưa chỉ vật bao dương ở tâu chi ở đâm mà chỉ vật đỏ đầm xoay như đâu bộ bút nhá nhiệt nhóm ti păng bao dương bền ni cứ dừng păng bộ bút păng bộ thoa păng bộ song họ păng bộ thoa nhiệt nhôm mà sấp do cả quát là bao đầm yên bộ phía do tập bạn để bạn bàn păng bộ song nhôm do bộ song chỉ xài bón bao nhiệt nhôm sập ngay do bờ sông chỉ sai bón nó nhiệt nhóm chân trâu của rốt bờ sông ai đầm lay bờ sông bôi chia chia đặt là cao cây ca bị đầm la nhiệt nhóm mày ạt mà nơi vọt tăng bìa dục và mùi chân nằm cha cha bị đầm còn ai ta châu vọt còn đọc mua đọc số bài chữ mẹ nó nhiệt nhóm nè chữ nọ chữ co ta ta đắng à bởi tham ái cao ấy thế ban này chỉ non là tham ái ca tâm lâu từ bốn năm cao chiên còn phải vươn chân đây tâm mà lâu nên tết được riêng sạp người ta to khi ở tử
ពីមុនបើសិនជាចូលវត្តត្រូវដោះស្បែកជើងត្រូវដោះមួកឲ្យលំទោនណាញាតិញោមប៉ណ្ណឡូវក្មេងឥឡូវចូលវត្តមួកក៏វាមិនដោះស្បែកជើងក៏វាមិនដោះតាមសួរនឹងបើកម៉ូតូឯងជីមជីវាបុកងាប់ទៀតណាញាតិញោមវាបុកទាំងលោកនឹងទៅទៀតណាត្រង់នឹងតែមកពីអីកុំបតោក្មេងញាតិញោម ក្មេងអត់ចេះស្ដាប់ធម៌ក៏កុំបន្ទោក្មេងក្មេងអត់ចេះថ្វាយអង្គមលោកអត់ចេះប្រគេនចង្ហាន់អាត្មាធ្លាប់ឃើញជាក់ស្ដែងពេលមានបុណ្យទានទេសនាម្ដងម្ដងឬក៏ពេលមុនលោកទៅឆានម្ដងម្ដងឲ្យតែក្មេងមកយំអីបន្តិចក្បែរគេទេសនាតាំងដេញនេះថាឲ្យឆ្ងាយឆ្លងអញស្ដាប់ធម៌មិនចូលទេដេញគ្នាចេញហើយបើពេលលោកឆានក៏នៅក្មេងៗមកឈរក្បែរគេលោកឆាននឹងចាប់ដើមអាចារ្យម្នាក់មួយម្នាក់មួយកាន់ពាត់ចាំដេញបីក្មេងហ
mà bảo và xong thầy tường chẳng bàn bón này bàn bạp bạp nhôm chăm mơ cả thân mà đong miên tăng phi phong bạc phong miên tăng phi ọ kẻ phong à khlát lúc tía quay à khlát lúc xa bi à khlát lúc sạch cắt à khlát lên lập bay à khlát sẻ vô là na sẻ vô tao à na thùng bạc tao miên ạch đại trẻ đây của miên á mà thua lập liêng để nhớ nâng cả nâu sọc mà mình chăng áp bồn ọ nhẹ nhòm đời xa ấy tông bà tô khó mêng bà tô dương chá chá chìa mà đai chìa bục ọt bồm hạt bột lột đâm bạp rong đầm rong lâu tu miên phiên bà đau côn bì khó mêng bạp côn ở chết thư bôn ở chết khla ở chết cao ở chết kreng ở đôi chá bị đau mơ nhẹt nhò mày tâu vót môn đằng châu vót ở đọc mua ta ọt đọc mua các bà tập bệnh bánh bà xanh dương châu vót ọt đọc mua men các bà tập bệnh ọt nhóm hả ọt đắng hả ọt mà bà chạy nhẹt nhò mà lâu à hời bà ọt đọc mua các bà là ọt tập bệnh tê bánh mấy bàn cha cha có thai chăng bọt chong cầm la khám ếng ọt đăng thật khăn ông vót nâng chia cả lành cổ rốc cả lành bầu chì chong cầm la khám ếng ọt khám ếng chè khla chè cao chè khai chè cổ rốc chè bầu chì bùa cả lành nâng cả lành kì cổ rốc cả lành kì bầu chì dây dây chăng đen á một thư chẳng hàn chặt chanh cả đôi bà kênh bà xong cả đôi ra chẳng nào xa xa tâu bà miên nhôm khla mọt gọt hôm lưu cho bọc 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 chứ ngay bởi cha phong ấy phong là sọc sà nó chọc mọt nó đọc kìa hào ơ dây chỉ lòng cháy cái cha tóc lúc chọc nóng nắng cầm miên đó nè ai cầu tà lọc mà đó khơi cả sà khá cầm miên đó mà tà lọc khơi ai khá tà tiết sà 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 chẳng đâu đọc bê bong khưởng cầu hai ai hái xếp tạ đua mà về mà chong về chứ mà lộ xạ mơ đọc lộ tà sà là tức xùm lo nâng khá nông về chứ chạy chôi cầu tà lọc nông nâng vinh đó nè mên sà lọc lộ hai sà chạy chào lít lộ hai cầu nông nâng vinh mên mên à thế hả việc lại từ nẹt miền đấy miền chờ này chăng chăng thơ mắt ở đây chân na ở vị xa ở vị là o và song nâng chỉ sai bon tì păng và song nâng nhôm đây chỉ nẹt thơ đây chỉ sai bon nhiệt nhôm miền cọp pu giờ tập bắt đọt lưỡi sai nâng à sai bon nâng và san chỉ sai nâng ọt chi chiết cọp pu nhiệt nhôm là o đặt tới vị bàn khác ọt bàn chờ tái và san chỉ sai nâng miền chiết là o nhôm miền cọp pu mình sâu là o giờ tập bạn ập sâu bàn bình đài ốp bộ má cứ priệp thiệp ở nghe vô thà bờ xanh chưa bờ son xa bò để xót nhôm nẹt thừa sâu món thol bị bán tại vì ọt bình rứ có nhôm miên sâu bò để xót bần bờ son sâu món vì ọt sâu bàn bình đài chân trâu thai là xa bờ son nẹt thừa có trâu bờ cọp đã on bay bờ son nẹt thừa có trâu bờ cọp đã on bay rùm on chân bờ mui bờ ca nâng mót son cái tiền nhôm ngày nâng bàn bòn chà nè bàn thol đòi bờ bờ ca đây chôn bò dơ ngay chân tự thưa xa thưa là ó và xong chỉ sai bón bò nhiệt nhôm này ao tiên cả trâu thưa luôn nhiệt nhôm mà bàn xa tại bàn là ó đôi kỳ sai bón trâu cổ rốt trâu bồi chi trâu bà cao bà xong cổ rốt bà xong bánh này nhiệt nhôm phía tráng sọc ngay chở là tha cho tiếp nè thì anh vẫn đâu phải sọ chân đục bà bạn đó là bà bạn bù chỉ lúc đẹp xuống vậy nè miền hương cả tệ lô kìa giấy á nhiệt nhôm miền bật sọ still still buồn nẹ nâng cái che bọc ba đó là mà ngay họ lôi chai mà bán anh mơ từ lúc đôi xua đó là mùi gạo cầm nết nè anh mơ từ lúc đôi xua đó là bật buồn chỉ lúc cái bật kênh bài chẳng cái bật kênh chẳng hăng ấy bật kênh bật chạy tiết nè dương nâu bật sọ ba rô si li sai đây bốn thẩu đồng mọt mai thẩu đồng mọt bật bốn đồng xua xó hả chẳng như cách thơ mấy giờ
tập búa ấy à búa đôi chị tập búa trầm tấu đôi non bọc bạc thôi chị bạc thử ấy dương non cái lùi chị bò lột mà nó là nghe nó lùi bẹ nó mong nó nè là nghe nó chà bầm từ lùi chị bò lột bàn mà nẹ mũi căn pì lùi bạc mà nẹ mũi từ đó là cả đà phải đọt khâu đọt áo bẹ sbong bẹ chị bò còn là bẹ sbong bẹ chị bò hái chạy đòn ấy ngày nó trong khu mà nó miên mà nô sạp đào miên mà nô sạp tai này thẹt con kẹ kẹ cặp thấy nó xẹp vào mặt đó chụp lột buồn ong nè men lột đi của sọ sọ mình buồn nẹ năng à cổng tha lô thả bà sọ buồn nẹ năng à bằng cái buồn á buộc cái này kê năng tao bẹ chở bò cái này kê năng à đó là bê ban mà chua bú bọn ôi bọn chồng bọn thả tù môn lô này quát bông tà con phong à lâu ban mà chua bọn nó không bấy bài sạch bọn thư sẵn cọng thư phiêu ní ôi bọn này bọn xong bọn thư mấy bọn này môn tà tù bẹt nhông cả nà ngày nay miên tục chị tùm môn đà xa con cả nà khá môi cả nà bạn bay cài đùm lê khăn tao xong bọn chui em đọc tục nhông bọn phong xong tao mà bê tao bọn ý nhồm à thơ má đôi chì mình toàn tìm khuôn thế à tam tham an toàn tiệm khuôn thế thọ tham an đang dùng mạch đại thế nhôm nọc nòng prey yêu hài hí để côn chui mà pel à cha anh thay trắng nè chui mà pel là cha ta để côn ta mình mọt mình co ấy anh nhôm ta bay từ tua là thẹt con khi nhôm cả na toàn công hú nó để côn đầu chồng phun bon khi nhôm cả na bị áp trắng đó là cha chèn phật kỳ kịch khnì à dương kịch là mấy giờ lâu bàn thoi na sâu đập sọ kia lâu nãy mà kì môn dương ấy dương ọt trẻ thoi sọ bàn thoi na tật sâu đập sọ kia mũi kì lược lang thà cổng thay thò vì cao đất lang khuôn dương ta sẽ ai dương đau hổ ta thò nãy nè dây dây công tổ thò đau hổ tinh sọ bao tinh ấy na ọt ấy phần là nè tật buôn nó kì vô chứ à mũi kì lược lang na thò mình cao đất nơi na cao đất khuôn dương đau hổ lâu dương đau hổ thò dương mà là nghiêng nâng nòm cái đau hổ thò là mong á cái chạy lâu cái này à mũi tật tháp bồn nó lưu sâu cái a chớ, nè tật tháp bồn lưu sâu cái a chớ, cù cạ, anh bạn thòi, ôi thòi, bạn màu bình, họ à mũi cái tàu hàng trường lưu sâu, chu còn đâu cái đây tật lưu sâu cù cạ, ôi anh bạn thòi thế ra, à mũi cái tàu lạnh lưu sâu, nè rồi mèn ngọt nó khởi sai rồi mèn chẳng ngang ngang nữa cái ta cái chàng chàng ố anh bạn à bạn thọ thế ra à mỗi cái đào từ khang lách từ đào khởi sập khmoi cái bông đào hai sập đài nó nên cái hai được sập khmoi sập cái chạm mà hao rí lư số bông cầm ố anh bạn thọ đó là một chuột chùm cái này cần bạc cần ấy hái tập tẹt bồn sập phần từ đào phim nó nhiệt nhóm từ đó là cha cột bát nam saka sầm sầm ấy ruồi chọc sầm sầm cột bát nam saka hái sầm sầm ấy sầm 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 đôi nhôm cha mình chăng u ca sạ mẹ yang phan tê vị song lẹ khăn nát tha dạ tệ sạ ra nên to tông toàn đào tụ thì giam bế hỏi các bạn mấy cổ bà kênh bóng các bạn mấy cổ cái miền pì bóng khăn lỡ khai chúng đang ảo sạ toàn hà toàn này tế hỏi ông khổ mà ông bà tọa bà đào tụ thì giam bế tệ sạ ra nên nà giả hạ bánh chạ xây la nì dê cha mì đào mì bóng nâng anh đang ảo mà hỏi tao ông khổ mùi tiên mấy cổ đào còn đào ông cổm đào đào tạ thì giam bế mơ tao tao chọc thơm tạ thì giam bế nó ngay anh con nó hỏi các bạn mấy cổ ấy ông cổm xong lăng mục mà còn ấy tao hỏi tao anh bọc mà đầy cho mong à ạp hiền hỏi ớt thận ai xa lắm tao ai xa lắm không chê phóng nhau đang ai từ nà từ môn dường thơm mà đá dường ai bà nà môn à bà lột cái lột kê nó cái ớt mên ai bà nà môn cái chập bì sổ ra mô là mong nó bê mà chóp chóp phẩm phà ná nữa nó là bê là ai xa là hơi chan hơi nhồm vậy bởi rương sâu thò đó là bàn thò nó mốc cái chăm thò kia ông lưu nó cái chăm mà cụ cạ kinh tính nha cụ cạ đưa thầm an tính bà đi chẳng nha nó kinh tính cụ cạ ông bà tọp nó kinh cụ kẻng cụ kẻng cụ kẻng cái chân tính tục đó là bàn cái bàn mê crô máu nhồm máu bà ông lưu cái chập cụ cạ bà ông bà tọp cái to cụ kẻng bà ông bà tọp nó cái to thì nó cái chăng chăng bà ông cổng cái to thì nó bốc cầm mà đó là bê bị nhọp men tên tôi cụ cạ cụ kẻng cái chăng chăng bông cầm tu cạ cung cang cái trang phong cầm cung cạ cung cang cái trang phong cầm cung cạ cung cang cái trang phong cầm mới nhận nhóm nó sốt chập tấu chà chà cái xa thu bọn ơi pro na bọn ơi pro mẹ nó nhiều pro hả pro pro na bọn ơi ở đây chụp sắc thò nâng à tao mà chụp lực tìm mùi nâng chẳng dây dây chẳng đè bà thamai chè bà chạ nâng nè bà chưa ấy chưa ấy trâu
Mon nung chứa ta là dương kết dương bị cha ná trẻ rẻ rọc hai nung phòl. Chàm dương chứa cứ bàn phòl. Tái bởi dương chứa đã ách kết ách bị cha đã ná trẻ rẻ rọc hai nung phòl. Đã tự ách bàn phòl thế nhật nhòm. Thư bón đôi kia chân đài. Chân bị cha nhật nhòm thà khom prăng sần xóm côn nà đầm lây nây xịt đầy lõ. Svay nhớ rốt tì băng toàn dương tặng ọc nha nâu thư bón cát nâu sần xóm của xóm cát. Bị cha nhật nhòm rương xong cả tiền tay. Song khẹt mà tham à prai mấy miền này ta chỉ cất tít tiết cho bên nhận nhau về âm để tít tiết toàn bàn đấy hả bàn song khẹt miền này ta chỉ cất chỉ cầm chỉ khnát chỉ bẩn toàn đó là pê sang cả tá tẹt cả na nộp tiền chừng phải ở bên phải mà mát sần song khẹt nắng prai nhận nhau vô là tẹt cả na miền này ta cần sa đám nộp bạc miền này ta cho lời kia tiền nẹt lẻ hỏi chẳng ruộng bị tầng ăn nâng máu sang cả ta tẹt cả na nộp tiền miền này thật tiền để dương đồng con lâu lọ hai con nòng sòng để dương le chỉ môi nâng đẹp thì khẩu sòng để lốp chỉ nẹt trâu trống là trai gì cả miền thì ca thưa bần ỏi tiền đời nhà tam bị dạ lục nẹt đời miền sơn này tê tớp bần của sao tầng ăn nút ai sầm rạch phao đào pop cả đây chôn bao dương bàn khom tầng ỏi tiền le tôi đang nhiệt nhóm toàn dương tầng ăn nên đời thưa ca dương ắt miền ấy tì bần cầu bị bần bị của sao này tê chỉ vật cứ chia đầm nào pleasure ngày ai ru riêng cai cứ chỉ tôm sầm nặng nẹt sang côn là thò bật lò ắt ạ prung tha khmer nẹt na đường sang chùa bàn sầm là thò bẹp đôi chỉ nẹt đầm nào cứ mà nô tề tơ nơi riêng chả than rốt chào sầm là thò thọ ao sọc sàn cúc piel nặc sàn tập an cây sọc bẩn đất cùng đai xoay nhau cây sọc nơi lơ cùng nô túc này nẹt đất tây tây prap lâu lò tiền đập rập bay ao mà nô cướp vây đường chạy chạm phong nhôm nẹt bàn thưa bẩn ao tiền bật chỉ miền thò bẹp đôi nòng trop chênh bị tẹt lường che tuột tẹt kịch ọc cuồng sòi chấm nay sòi trop bị say sầm rap lâu chay nẹt nhôm nẹt thưa bẩn ao tiền sắt sang tẹt vây khom prang miền prai nhau vây trop nâng túc sầm rap prap lâu chay cửa nà cốt để chiết khang một อัตตัสสมังคีรัสสมังจังนะฮารติพิจนังตังตัสสะหันติอัตถายะโนจิยังตัปปะเตยะหะเตเมียโลกาวจริยะปารเณเนจานะฮาเรเทวะเตียเนเนหันติสนิปตังสระบานะญาติโยมบ้านอ๋อบ้านปัมตังทาบัดนะญาติน้องพระองค์สงสัยทาบ่ญาติมีปัญญาญาติบ้านจิงจูนตรอบได้ญาติมียกมาถือบันเอาเตียนหรือจิงจำเมียดาใบดาเอาดอสมมจิจอตบอัดเคลียนมันน่ะจะมวยซองเด้จิงจำเมียดาใบดา ดาใบดาแหลกตรอบจำเมียดาใบดาแหลกตรอบคลาออยดอสมมจิจอตบอัดเคลียนเนี่ยสมเตียนใดตามสัญญาเพลาออยดอสัตเตอริชานหรือประเกณฑ์แปลกไปเขาสร้างจูนจักประเทศจานเต็งตุ้ยชโมทะโยมเมียนปัญญาปานจิจูนตรอบมิตุกลอยตุ้งใบจิรุกายบอยเยิงสลับบัดบองจิวัดก่อยเยิงเมียนสัมเปียเตอร์อนาคตติเชียเตอร์สัญญาพาวเปย์ของมกตีเปรียบหักใบโดยจิเพลิงแช่แต่เหยียดโยมบอยโยมเมียนปัญญาอาจิจูนตรอบนาเจ้งเตียนดาเพลิงตรอบนุกกาจิประยาวต่อตือแต่บอยตรอบ นายโยมจิจูนเจงอัดตอนหนึ่งแช่เต้าจิบแช่เต้าจิระบ้าอัดไปยาวยางนาเหม่งเป้ได้ยืมมันบานเพื่อบอลสันซำกับซอลไอซ์ซอกลอยเป้ได้รูปกายระบ้าเยื่อแช่เต้สลับบัดบังจิวัตเต้อักษาสักปัสสาสักคันปรามโรจาวรูปเต้เบื่อยืมอับบานเพื่อบอลสันซำกับซอลไอซ์ซอกเปรียบหักไปด้วยจิตรอบได้ยืมจิจูนเจงปีนดาเพลิงอัดตอนยังตอนนี้เนี่ยโยมไปหยอบจังสลับตอนเทียดนะโยม ยอมสำรายยอมแล้วนะยอมเพียงนั่งติดเตี้ยนะคำเทวศิกรได้หล่อกรุบคลีมนุษย์ยืงทลายเจียงปิดโยมกรมบ่มพลิกเจ้าครูนปราณมนุษย์ยืงทลายปนประมาณกรมเจ้าปราณโดยหยกประเจ้าปราณสมาลุครูนประพุทธปูตัวหล่อประเจ้ามนุษย์ยืงทลายเจียงประเราตกได้บานหล่อเราเจ้าตกได้ครูนยืงไอ้บานหล่อโดยตีปังบนเตียนสลพิวเนียกรุบคลีนะหยัดยอมสมอาณาโมตินี